Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу бырааһынньыктары көрсө уонна уһун өрөбүллэргэ киһи сылаас дьиэтигэр олорон эрэ күөх экранынан бэһиэлэй, киһи сүргэтин көтөҕөр комедиялары көрө-көрө олоруон эрэ баҕарар. Оттон биһиги киинэбит историятыгар бу кэнники 10 сылга саамай элбэх көрдөөх киинэни таһаарбыт детсад студия буолар. Кинилэр бүгүн биһиги биэриибит ыалдьыттара. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бүгүн ис сүрэхтэн биэрии ыалдьыттара детсад кыттыылаахтара. Эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, доҕоттор, кэпсэтиибитин саҕалыаххайым. Манна бары оттон доҕоттор, бары бэйэ-бэйэҕитин эн-мин дэһэн билсэр уолта кэлэн олороҕут. Уонна оттон дьэ бу детсад студия туһунан, үлэтин-хамнаһын туһунан уонна Дьэ, бу сыллар тухары эһиги оҥорбут хартыыналаргыт, киинэргит туһунан дьэ бүгүн кэпсэтиэххэйиҥ. Сүрдээх истиҥ көрсүһүү буола эрэнэбин. Оттон бүгүн мин бу биэриигэ бэлэмнэнээри сылдьан биир табаарыстарбыттан ыйытабын. Бүгүн детсадка кэлэллэр. Кинилэртэн туох ыйытыыны ыйдыахтын баҕараа диэппэр. Оттон ити уочарат тоҕо наһаа уһунуй диэн. Ону били дьиҥнээх детсад анаатылар кинилэр хэп да. Ону буллар. Ону дьэ ааппыт тоҕо детсад диэн буолла дьэ хорохтор өссө билбэттэр эбит. Ону дьэ эрэ баһаалыста. То бу детсад диэн тэрилтэбит биһиги студиябыт, творческай студиябыт айыллыбыта бу 2016 сылга 10 сылын туолар. 10 10 сылын ровно туолар. Юбилейбит. Бэбит таһанабыт. Аны бэбит таһанабыт. Ототоҕо 10 сылбытыгар биһиги хайаан даҕаны тугу эрэ бэлэмниэхпит таһаныбыт. Төһө даҕаны билигин бу манна хас биирдии командаттан бар дьоннор холобура бэйэтэ туспа үлэлээх, туспа дьарыктаах, туспа идэлээх буолаллар. Ол эрэн буоллаҕына биһитини бу түмэр биир бэйэбит кыракый туохпут буолла студиябыт буолла Бу студия буоллаҕына аҥардас профессиональнай эрэ үлэнэн буолбакка именно бу доҕордоһуу, алтыһыы быһыытынан эмиэ биһитинэн аһа түмэр барыбытын. Ол иһин механыахпар биһи үлэлэрбит баҕар хаддер этинник настроениялаах тахсаллара отоотахха биһиэхэ үлэбитэ кэллэхпитэ биһиэнэ бу үлэ курдук аахпаппыт мантыыбытын биһи мантыыбытын бу шуба хобби курдук ааҕабыт хөбүлүүр дьарыкпыт курдук ааҕабыт ол иһин механыахпар баҕар эти киинэлэрбит чэпчэки уонна комедияны уһуларбыт була диэн Сөп. Уже быйыл кэлэр сыл 16 сылга 10 сылга буолар. Ровно 10 сыл буолар. Аха. Биремен хаты түргэнник ааһар эбит. Бу хотурутааҕытара табаарыспынан бу Дмитрийдин иккен бастакы дигинен концерт оҥоруохпутун баҕарбыт биир концерт Онтон ол ол концертпитин оҥорорбутугар ити бу Ромалаах бары холбоһоннор Үчүгэй концерт тахса албыта, онно хаддара детсад диэн бренд үөскээбитэ, онон хаалларбакка хаддар халгыы үлэлиэх канада бүттэн битинник бастаан передача уолуохпутун баҕарбыппыт, ол передачабыт киинэ буолан хаалбыта. Тугуй детсад ол гына. Тохта ведущая буота. Туохпут ааппыт буллаҕына эмиэ эмискэ айыллыбыта. Бастаан буллаҕына айабын диэн туоратын ааттары туккуйдаабыппыт. Онтон дьэ детсады диэн булбуппут. Дьиннээх детсад курдук. Детсад, Онтон буллааны бу өркөн Изатын кытта массына иннан иһэн кытта кудаакыппыт. Баран кырдьыктааны дыны тыгыннахпытына үчүгэй баа буолар эбит аббревиатура таххан кэлэр эбит дети Саха академического театра диэн таххар эбит диэннэр. Онтон кэлэннэр дьэ детсад диэн булбуппут. Это билигин даҕаны дынан суруйаллара. Туһам ардыгар бile Еще ба документ их ыла кэлбит буолар. Уважаемый били творческий коллектив детсады бол. Дына хурладжа болар, ну конечно, бу үлэли хамсыы дьэр киһи кардык кухама тылына детсад. Ото дьиҥ-дьиҥэ чана тына. Дьиҥинэн ты булла. Тыл дие. Просто ты Все бири биирдэ буллана Нюрбайын наадыбыт. Дэ манна концерттаатыбыт олох хүббалтыс чыһыла майгы китигинче алты хагга. Дьэ олох звезда курдаһанын аастыбыт. Ала биһигире бар бу курдаһанын аастыбыт. Дьэ уонна Нюрбайын Нюрбайын наадыбыт. Та ала гастрола гастролу тиэхпит тиэн булла, онтон буллан оказывается Нюрбаҕа Э, кэлбит тиийдибит. Ким да хо. Аҕыйах киһи, биир икки киһи олорор. Олонна кэсиисибитигэр билет тиэрген бар. Тоҕо биир эмээххини кытта хаацка түспүт. Тоҕо ол намҥа? Ол намҥа. Ол намҥа икки киһи кэлбитэ. Онтон буллааны ыйытабыт бу тоҕо аҕыйах паа киһи кэллэ тоҕо ким да билбэт иин диэтибит. Э, аттым манна туохха бегущая строка хоруйбуттара Детсадтар кэлэллэр. Детсадтар күрэстэһиилэри буолтур бу уопсайына. Хатта хас детсадтар, ону биһини мунар ме ол быстыгы ме детсад, оны кымышы кескил деген. Кескил деген. А кескил детсадтар бу. Кенсиэре Онон ол кыра ола кенсиэдэрэ диһан аадахтары. Сөп дьэр. Ото билигин биллэн турар дьон herге билер, эһиги билин гастроллар гына хоттон миһана бар кулууптар тагы биччere дьон тулара улуйаһаныыбыт. Отон иниккин эрэнэбит эрэ буду. Ото уже оҕо кэнсиэри диһан аабаттым. Сөп. Онтон дьэ бастакы киинэбит ханнык буолла? Хаамай дьэ бу эһиги студияҕытын көтүппүт? Туох диэн була? Кэскил диэн киинэ. Кэскил. Аха. Хаан эрэ биирдэ театрбытыгар үлэлии киирбитигэр хайдах эрэ эрдэ баҕайы ыытан биспиттэрэ. Уон бииргэ хаска да уоҥҥа тиийбиппит, уон бииргэ итээспиттэрэ. Бүгүн үлэ суох диэн туох эрэ. Онно көннүн ровно манна кэлэммит оччолорго ти уон төрдүс корпуска олорор этибит общага. Онно киирэн бараммыт онно өркөн хоһо киирдим, онно ыһыттыбыт киирэн. Онно этэбин, да, өркөн ити киинэ сценарийын диэн простой быһалаах диэтим. Это Костик Барашков оччолорго ти бриллиантовый теленогы маннык хуруй олорор этэ. Компьютерга көрдüm, ха бу. Атаман дрова, диир, дрова диир. Интетем дрова диир. Онтон өйдөм, хахайжан, ох мэне диир. Диденди. Кэпсииминде бу просто баты хуруйдулар бите. Сценарий би кутун артак бутен. Течага юри дем барамыт харандас ханта харандас пулудун кен урушкалан барамыт кен. Компьютерге туа. Маны жон куду компьютер соқ. Маны ыллыбыт уну кумага дигерден үч серини хуруйам бисиппит. Эти тугу балетка туттарсарын. Оны те стройка ханатын. Оны тугу. Уоруйахтар. Уоруйахтар те милиция. Араза. Алла. Алла. Бидде. Одним одним дыханием. Костя Барашков компьютер Оны киһэ ким диэн такой аат такой тем бараммыт хатан эрэ метро Турантаевтар хостугар кэскил диэн аат такой Да ол кэнтэн же Бары мустан Рома буолан дьэ бу дьэ бары мустан. Оччолорго буоллаҕына Ромалаахха мин туохпун? Педагог. Ага. Педагог по фехтованию, сценическое движение. Это, үөрэнээччим итиннэ гына. Рома хадда үөрэтэрдэ? Төрө Рома, аяк. Наша үөрэтэрдэ маннык маннык этэ. Фехтование. Биир бойу. Хөрәхәт күннән көтөр. Ото, Şu баты берне. Мин бәм оҕотун була чолорга. Оларын була каддара бары бииргэ мустан биле маннык Ген үөрэхтээх үөрэхтээх киһи курдуктан артах туу үөрэппиттэрин манна кэлэн эмиэ Ромалаах кытта үөрэнэн булла. Онно биһиги Чөп бастакы баайда. детсад группа миниатюраларын токуйдур летчиктар. Ромалаах ныры активнайдар этэ онно очолорго. Да, ону маны токуйдууллара диэн туохтууллара диэн Саша диэн табаарыстаах табаарыстаахпыт. Онтука блин Нерюнгригэ үөрэнээдьи. Үөрэнэ була үлэлии иһэр. Очолорго була эмиэ баар этэ була биһиэхэ. Ону ол ол Саша диэн ол ону токуйдууллар этэ. Ону ол концертпитигэр бу Бастаан токуйдубут ырааһырааз уолаттары ылыахха наада эбит Бастыгы командаттан лооччор бу кэскил бастыгы чааттан халатахха бу күн мен бу боец невидимого фронта ким билбэт Видимый боец. Кэнники видимый буолла. Ой, Ким Семеновтин туох звукорежиссер бут, звукооператор бут. Оны бүтәгер артист булалар. Кинеге бартыгар баар. Чөтөр оттар. Бу детсад студияттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ диэри кэлэргэр оттон хаамай кэскилин быһаарбыт оттон кэскил киинэ диэтии бас да Ол кэнниттэн оттон бастакы киинэ биллэн турар кэскил кэскили көрөөччүгэ билиһиннэрии курдук буолбута онтон дьэ иккис Кэскил дьоло этэргэ дылы толору киини буолбута батта А этэргэ дылы үчүгэй баай сценарий, дьэ хайда эрэ хаамай биир бастыҥ киинэ. Хай сценарий диэхэ. Дьоно ким ким суруйбута? Да, эне бу кэскил иккис чаагар дьэ уолатта кэлэллэр манна. Эппинэн хаамынан мен. Сценарийдары. Икки уолатта кэлэллэр Игорь Говоров Бастаан бу уонна Степан Порядин. Игорь Говоров уонна Степа Порядин кыһын тымныыра дьоллоох дьоҥҥо чигэс диэн көстүллэр. Ол кэнниттэн Кэскил бастыгытыгар баар бу. Бастыы курстарбыт кэлэн баран үөрэмпит балтарай буолла ту икки ый буола иликтэ. Адаха уоттан киирэн кэллэр. Оны дьэ пальто эмбээтэ. Хаама кэллэр. Та маннык маннык имбээтэ. Олохта киинэ устабыт имбээтэ. Улаат улаат актерша кимнэ эги ула била ху де долгую бэҕэтэ. Долгую уже артиста бу Ола кали кали манна бу чайым бар чайден хинин дилер. Аҕыйах пакетик чай онно маннык одноразовый стакандар онно бэйэбит чайникпыт турар гримеркалаах бэйэбит чайникпыт. Стаканна подачата буолла. Подачата Şu an атын дьэнчээн куту. Онно туох сыанатыгар бааллар? Экзамен. Экзамен. Мишка туттарсар ханатыгар. Да, мишка туттарсар ханатыгар. Аны көрөҥҥө парадины. Отчоҕо ньутур. Били исиин барды килер бут таһым. Маны гына бар. Олох кыһаллан ахан. Көрүөхтэрин дии били. Камера ким маны. Онтон ол кэнниттэн ол кыһын тымныы эрээри киинэ буолар. Онно дьэ ол били хааман күүскэ үлэлээбит дьэ съемка диэни били дьолук эппитинэн хааммытынан билбит киинэбит кэскил дыбаа буолар был. Онно тохтурга тахара. Онно дьэ холобур көрдөөх түгэннэр холобур Оператор дилер Ваня Семенов. Кэскил иккис час оператора Аны Иван Семенов. О, монтажер. Уонна буоллаҕына монтажера Дима Константинов. Дима Константинов. Бу билигин бэккин билэ киһи бу коллегаҕат. Бу Саха телевидениетин Олох сүрүн үлэһитэ. Күннэри күнүстэр үлэлиир быһалаах. Оны те туохта таратты. Ото кини идэтэ, түүннэри күнүстэр үлэлиир идэтэ. Сценарий чааны лаха туохата. Били кэскилгэ туох дьон токуйдааппыт, конкурент уолаттар баа булуохтаахтар диэми били дэриэбинэ уолаттара диэн. Били бастакы чааһыттан как бы үс сыл ааспыт курдук. Онон мин туора уола баһыма кыыс хадда хадьа анны бээтэ. Конкуреннардаах була. Иитэн хаата хартапыт. Кыра хара. Аны булла дигинен мин баттаам инник буолуохтаата. Хараасы табын хапта. Мин бу күндү көрөөччүлэргэ мин баттаам инник буолуохтаата. Мин Эни тарҕай батта. Ата улахан. Тара Тарҕайтан эрэ бетче. Чылкылаах, чылкылаах. Тоҕо баскина? Вот бараҥаабыта просто. Аны булла мин Игорьга предлагайдаабытым дигинен. Алқас этэн кэбиһэммин аны токуйдаан өйдөөн көрбүт киһим баттаҕа дьахай мааны эбит. Будурата будурука бираа манан түһэр иһин диэхэ. Ара моменнарга. Онно та миин көрдүлэр миэнэ дингалаах булла. Хуох булла киһи туох да киһи да хайба баттаҕа биле. Өссө аяқ хуумата халох. Эппитин бэйэн уже кырыктыр олору. Аа, тону буолаабыта. Ол иһин хадда кыны потон биир Өр баҕа өспүтэ. Оны үс буолан туппуппут. Онно хаатарбыт. Ото дьигинэн били ханаатака бу ылан көрдөххө иһин бир хайыр эбит образтар даҕаны көөнүспүт эбит. Тоҕо дигин мин деревня дьоммун аҕам хаарыскатын көрбүтүм. Ору оны бэскилээх олорор. Били урут мода булла. Ол ону көрөммүн ол хайын эмискэ ханаан кэлэн бараммын ээ ара биирдэрин олу маннык гыннахха диэн предлагайдым уол. Оны бэйтэр гиллек. Онтон бэбэр Инициатива наказуемая. Онтон блин Конечно, ол кэмҥэ ыарахан этэ. Били төхтүртэн хайыгым булла. Киэһэтин киилэҕим булла. Куоракка сынньан эйэн. Та аны былаат да бэргэһэ ыла. Уусастын бахаамаан иэн клубка сылдьаҕын иэн өссө оннук. Себатун да сценарийын ким суруйар? Biz bakıyorlar маны гына. Бид клубка ыртаппынара. Маны компания буолан олордубут мен бэргэһэ оҕо маннык тохто дьаха. Ара биир кыз бэргэһээн көрдөр имэ эмискэ бэргэһэм Мин булла онно тыым ыдьар. Иннигэр эрэ чуолкалаатын. Ыксааммын. Тахла бэргэн. Ал ал. Чэ, ото чөтө сценарийын ким хуруйда диэтибити? Оти сценарий боллаҕына Бары куолаан да битер хайда. Эбитер Командная. Биһиги була туох этэ? Дьигинэн Үксэ кинелерби барта дии. О, дьигинэн ник сыһа Конечно, билинэбит аны. Бити дьигинэн по всем канонам законам бардаха туох булла. Сценарист бартын хуруйуохтаах, онтон режиссерскай бэйэтэ туора режиссерскай сценарий оҥоһуохтаах, онтон операторга бэриллиэхтээх, оператор ону бэйэтэ көрөн раскадровкалыахтаах. Аны элбэх эптэнэҕэ. Оттон оччолорго булан биһиэнэ туох булла? Мэниктээһин курдук этэ уонна оттон Пошагово хуруйан ба. Ыллыбыт, били көрдүбүт, уһуллуу бардыбыт. Оло А4-га ручканы ыллыбыт таан олох били маннык баран иһэбит, ону баҕардахпыта сөкөртүк уларытабыт, туохтур тааны отыран ол кэскил иккис чааһын уһулаадьын бары мунньахтыыр этибит киэһэ. Киэһэ. Финалын бүтэһигэр да билбэт хайдах буоларын. Хас сыл уһулуннай? Тоҕо биир сайын. Биир сайын. Үс сыл аҥара бэлэмнэнэбит, уонна биир үс табыс холбуга. Конечно, маннык туора уопсай баар биле маннык. Маннык буолар, маннык буолар, маннык буолар, оттон бүтэһигэр манныка кэлиэхтээхпиттэн биллэн турар ба. Ол эрэн били ол киэргэтиитэ, краската ханна холбуохтааҕа, тохтуохтааҕа дьон Ханнык сыаналар? Онуйтан уларыйа алар еген олохтаҕын. Финалын кытаһын Сценарийга да куйдугун булла. Еще бай сцена да куйдугун, он тугайын буллааны хороҕор табыллыбат була. Ол оннук туох хуох була. Дьэ ону уларытаҥҥын, хайааҥҥын, миэстэтин уларытаҥҥын, дьэ дьонун туоһаҥ аралларын уларытаҥҥын, хороҕор киллэрэн Бирэбит онно барар. Токуйдуур. Оны в основном киинелер битер барыта һэм биир туоҕа. Олохтон бар түгэннэр. Просто бэйэ булары кыратык ону биле туохтаан биэр. Утуруйдаан биэрэбит, кыратык омуннаран биэрэбит. Ата дьигинэн барыта Барыта тохтурга уһуллубута болейин кэнники олохтоохтор олохтоохтор курдук буолбуппут кэнники. Билэр э привет дорогой диэн курдук деревня олохтоохтор курдук буола сылдьыбыппыт. Хайын аайы үс сылы быһа төхтүргэ айанна да айанна мин дьиэбэр оччолорго чөкөөххө кыайан таххыбат этим оччо элбэхтик. Э, биһиэхэ тохтурга диэбин Ханна дьэ биһиэхэ тохтурга сылдьабын бу. Иван дьэр эн оператор быһыытынан туох онно ыарахаттары көрсүбүтүн дубарда үчүгэй баайы этэ. Туу ыарахаттарга сөп. Опыт улааһына булла дьэ. Бастаан поисках радости үлэлээппит. Дьонно баар этэ. Бастакы опыппыт. Туппут тоһоҕолорубут май ый этэ дьэ. Майга туппут тоһоҕолорубут тоҕор сценарий баар. Манус туохтаахпыт диэн. Ну, камера кэтэһэ дьор этибит. Камера кэлбитэ чуорга То формат уларыйыта дьэ онно оннук этэ. Бу DV Экран иин боҕо төбөттө. HDV, онтон HD, короче, ну быһаарсыахха наада такайыахха наада киһи билбэт, дьон билбэт, кинотеатрга хайдар таһаарыахха наада, монтажная станция наада. Баня ол HDV кассета да битте ме. Оччолорго все кассета да, ну ол кассета устан бара, ол кассетаны реальное время бартан оцифровкалаан каян. Нургал ба время бара. Ол туора формат деген дени вообще билбэппит. Компьютерга хаңарды не не Айырга тугу биэрбитинэ. Сайдан арардаҕына. Ошо ол тэһи кэпсээҥитин холобур че тыа иһигэр да буолун эдэр ыччаттар холобур эмиэ иһин техника аппаратура буллахтарына киһи киинэ устан холунун холунун Это бир кескине да бир лампалар манна киди бат бу эни толон бир туга лампа. Лана бир нюанста. Уонна бир манна камералама барда. Именно хем билеген уже ыарахан булла. Билеген уже профессиональный уровень үлелер олаттар баалар булла. Ол эм була билин ылсар боллакына аны уже кадыр киннертаар ордук устухуна да. Элити көрөлөр курдуккына. Или хотя бы тең уровень. Эбете хотя бы тең уровень. Холбора олаганда булланы бу Дима Константинов деген эме барта методом тыка. Хаңарды ти формат эпите формат не формат. Монтажный программалар. DCP-ге көһөрөр бүт тоқтур бу. DV Бастан булланы биле барда телевидение форматы буллай. HD, Full HD, 4K индени вообще мечтайдабат тип буллай. Түһән да батта папулла. Онда форматтар. Бастан мигин ким Ванька ңырда десем, киндин урут урут бир телта биле бир гүл лихирдах битте. Онна хин Татарстан иннан бамбытны кино хула хаджабыт, но бааласта керен көмөлө сәрәйи. Ту хаңа камера аллыбыт, ондук пут табыллыбат, компьютер бут кыйбат, ондук маннык Ну керен көрдүм, арай Full это Full HD булбадах. HD 720 тен бар булда. Ондугунан буттар формат Тухтар проекторы булланы аны DV телевизионный. Та барыта түҥ-таҥ түһүү баата. Ону көннөрдүбүт хайа. Ону киинэлэрин уже почти монтажтан бүтэрбиттэр. Ол оннук. Ылан толлон Главное, Хайдах формат косунун үллибити диэн детсад. Ону ырытан бараммыт все-таки били комедияга диэн. Ти баһарлыбыта де. Целевой аудитория. Экономический экономический өттүн алан көрдөххүнэ холобура биһи саха саха дьон итак аҕыйах буолар Ону холорго ужас көрдөрөр буоллаххына бу залга олорор оҕолортон холобура ужаска уон бырыһыана баҕар бар этэ бары буотах туоха боевикка уолаттар барыахтара кыргыттар улаханнык барыахтара хоҕат мелодрамаҕа кыргыттар баралар уолаттар Олор наадыйбаттар ол мелодрама. Комедия диэтэххинэ шансың элбиир, бары дьиктэн сөп. Аны туран буолла комедия диэҥҥэ кыра оҕолорго сыһыаннаах буоллаҕына аҕыс саастаах оҕо барар. Кинини кытары биллэн турар. Ким өссө икки билет икки төрөппүттэрэ. Ол иһин буоллаҕына ити ыкканынан көрдөххүнэ комедия туох оҕус буолар. Дьэ, онон уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ кэргэн барыта көрөрүгэр комедия үрдүк табыгастаах диэтии. Оттон комедияны устата эмиэ бэтэрэнэн буотах буолла. Киһини күллэрэр диэн эмиэ оттон дьаха элбэх Ынырык ыарахан баҕар. Ытатар судургу булу итаан дии. Ыарахан баҕа булла. Это бу сынын бу киинэ гитер этэллэр комедиан хаама ыарахан туох дииллэр жанр тэйгэ дииллэр. Онутту биһиэхэ тоҕо бу маннык табыллар дии буллахха арааһа бу биһи бэйэбит бу сэттэ аҕыс бэйэ-бэйэбитин өйдөһөр уолаттар мустууппут быһалаах. Мин ол иһин кайабыт диим. Бу хамаадына үлэ булла. Холобура, биһиги бииргэ муһуннахпытына атыыта Кока-Колабыт тутуохпут табаар буллаҕына биир туора кып-кыракый маннык тугу төрдөн таһаарабыт бile. Ханааны, идеяны. Ол ону барытын сайыннаран сайыннарамы биһи ол биир кып-кыраттан ыала маннык киинэ оҥорон таһаарыахпытын сөп. Бэйэбитин өйдөһөн күлэ-күлэбит. Ол оннукпу кэннигэр били хороҕо, конечно, барыта киирбэт булла. Тиһиллэн тиһиллэн ол сценарийга киирэн туох буолан хаалар. Бэйэбит киинэ был. Кастинг чааһыгар чэрэ холобур дьэрэ олох биллибэт дьону ылбыккыт баар дуһуохтуу. Холобур норуоттан диэн тэбин. Кастинг диэн буллаана бу Гаврил Менкаров уонна Прокопий Иванов олороллор. Кинилэр кастинг диэн буолбатах буолар. Кинилэр же көрүллэр. Эбиилааһыҥҥа, детсадка эбиилааһыҥҥа. Катя Протодьяконова бар. Кими? А, улусата булан бу А. Уната улусата. Центральная. Сытар это. Или поиска радости киинега. Биги уопсанын бу сыалбыт диэн туох, биһиннинэн кырдьык киинэлэргэ туох ата. Улсаттан оонньотоллор да. Биһиги сыалбыт буллаҕына бу киинэҕэ хайаан даҕаны үөрэхтээх артыыс оонньуохтаах диэн. Тоҕо тэргин кини бу үлэтэ түөрт биэс сылы быһа үөрэнэр буолта артыыстырга. Ол иһин кини буллаҕына режиссер эппит задачатын барын толорор, ытаа-ытах ытыыр, бадарааҥҥа уһулун диэтэххэ уһуллар. Кинилэри кытта үлэлииргэ чэпчэки. Улсатта кэбикиэбээмин киһи манна туору барыахтаахпын наадабар диман бараалар. Это оны Уонна баһараргар күнүм бара буолна киниэхэ. Дьон эдэр дьахалгар туох тиийдэ. Э, баҕам, Бу олох үчүгэй да бу дэриннэҕэ бу олох үчүгэй киһилээхпит да бу олох олох бу олох дьиҥнээх талаан боҕар Олох та сынка оонньуур. Таххан барар уот иһин холбоотун да бүтэр. Онон бүтэбит. А, болар Улусаттан де. Дьолдуонна бик киһи бар дии. Сэтте да уот тыктын уоллох умайбат. Чэрэ кэпсээрэ. Бастаан хайдах кэллиҥ төһө долгуйдуҥ? Атын мин туох КВН-тан. Саха КВН-ҥа КО диэн хамаандалаат эбит. Онно студлига эмэ хамаандалаат эбит. Онно бу Гаврил Менкеровтин иккиэн дуэттыыр этибит. Ханна ол үөрэнэр дигини? СУФУга, уруккута ЕГУга үөрэнэр этибит. Сибэкки үнүрээччи. Они дааны. Они дааны. Онто 2009 сыллаахха ити детсад клаб диэн бар була сылдьыбыта. Онно бу уолтар Степа көрөн оттон ОСН көрдөхтөр үһү уолаттар. КВН-ҥа бииргэ оонньуур этибит. Бииргэ киистэр этибит. Бастакы опыппыт көҥүл боотурдар этэ. 2010 сыллаахха. Онтон Уникальный роллаах Прокопий. Уҥа киһи. Көрө-көрө уҥа аны бадарааҥҥа барар. Күөлгэ Аччыгый тимирдээҕ. тукудаапыти. Орол орол токуйда. Аны олланы хаятыбыт. Аны эмиэ баттах диэбиккэ баттах кырыйааһына буолла. Мин баттахпын олох. Эттибит. Да бу былыргы былыргы үйэ буолар, онон баттахтара чолорго хөччүтэ хоохтук кырыллыбыт буолар. Да бу тох була. Умай бу тонна ахыр киһи була. Оны булланы хайыбыты это кырыя булаппыт. Это быһаҕынан кырыялла була. Чолорго инде дибит. Ыллы тааны киһибит ой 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 тылан кырыят. Рома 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 дуухуна диэн бараммыт дуус кэлэн бараммыт дьэ биккилэр ата хаттар астуаптар икки кыпты болдубут. Уонна икки кыпты оттон туран маны баттаата маны ылабыт онно икки кыпты болду Аллах ким ханна хатыыбына. Биһиэнэ була массыынканан иин була. Манан ылан биэрэр айын дьэ профессиональный промахер кэлэн кырыйар. Биһиэнэ хуор иин булла. Бу киһи туох булла. Аны кыптыйдара хыппаҕа диибин дьэ. Тырыта тигити. Ыалдьар. Ыалдьам. Ытыыр этэ бастаан. Ганя элбэх киинэ оһолуу киилэрэ эмиэ оттон Оччотугар бастакы бастакы холонуу очоона таһырдьа тымныы Оо, мин онно массовкабын булла. Көҥүл баатыр. Орол быһыытынан бу көҥүл баатырдарга. Бастакы киинэ үлэлэһэбин. Ол онно мен мин эрэ баттаҕым кырыллыбата диэххэ наада онно. Оһубай баттахтааҕа бикин маны уһатыахха наада битиэн буолбута. Онно хайыны быһа битиигэ онно арбайан баран олох. Кырия кыптый да хуатын. Баттаҕа кытаанах Отен бэйэн холобур билигин бу дьикти сааска уһулуннуҥ да өссө ханнык улахан кииннэргэ уһулуннуҥ? Айыы уола. Дьэ муна өссө бу холобур детсад комедияларыгар дьэ билэн турарта барытын сөбүлүүрүн буолуо гынан баран хайа өттүн толорор ордук чэпчэки диэх Оннук. Дьэрэ. Дьэрэ. Сюда провокационный вопрос. Оннук инньэ буолбатах Ити Артист киһи барда Иэҕин талаан да аҕаан талаан вопрос ити. Оннук диэн хайаабаттар. Артист бартын Батыр артист буоллаана эн комедия буоллун, трагедия буоллун, үчүгэй киһи буоллун, куһаҕан киһи буоллун, хин бир оруол биэрбиттерин онньуктааххын. Богу сүдей пекилбетте. Провокациятын таҕыста. Иэнэн аҕанан киирэн. Иэҕин да мин эбээбин талабын. Токтора. Чах. Ҕ. Ҕ диэбитим бутта. Бар. Ү. Чэ. Чэ. Дьэбит, дьэ. Дьэ, махтал дьоҥҥут хатанаахпыттар. Манна суруллубут аҕа баһылык соҕотох кыыһын көрдүүр кэмҥитигэр миигин арыалдьытынан ыыппыт. Өйдөөтүгүт? Тугуй ол аата хайдах? Өйдөөбөтүгүт. Ол аата мин эһиэхэ тойоммун. Өйдөннө? Чахчы да ол. Чахчы буолумуна. Мэ ааҕый то. Мэ, мэ аах. Мэ аах. Аргы. О, дьэ. Чэ, аппайан баран туруоххут онно бардыбыт. Чобугуру утуйа. Көрдөхпүнэ хаддар салгын баар киһи буолтар. Так, Рома, кыһын тымныы эрээри дьоллоох дьоҥҥо ичигэстин киинэ эн Мен буллаан режиссердагын. режиссергун. Режиссердын. Мин онно сценарист этим. Кэскилэ диҥҥэ сценаристка сценарист Сценарист Онтон режиссер буолбута. Сценарист уонна артист быһыытынан дьүтүм. Ата кыһын тымныы эрэ дьоллоох чэҥкичигэс бу Дима Константинов, Степа Порядин, Игорь Говоров буоламмыт биир дьиэ олорон токуйдаабыппыт Саха театрыгар. Дьэ маннык кыһыҥҥы киинэ наада эбит диэммит. Саҥа дьыллааҕы. Саҥа дьыллааҕы киинэ наада диэммит. Онно кимнээх Дималаах ким Алексей Москва үөрэнэ сылдьаллар этэ. Ону кинилэргэ эрийэбит. Та киинэ уһулуохха наада, оннук гына. Хаччыба барар хотвайга. Маннык пота диэн. Ча давай уһулан биһи атыр тиийэхпит диэн буолбута. Ча онно биһи ноябрь таһаалаан уһуллахпыт диye. Тыбыс тымныы, уоппут биир эрэ, икки үс Тойбут турааран Биир майаабыт тохто. Паушкала хампы түһэр. Ча уолум биир уоттаахпыт дии Ити алгыс сыанатын иин таһырдьа. Ынырык тымныы. Таа олох маннык илибирии-илибириибит киэһэ дьоммун артыыстарбын хаччыбын таксины ыытабын уонна бэйэм хатыы. Быһылы. Быһылы. Чугас олорор Манан буолан быһылы диэн бараммыт аппаратуратын ылан баран. А жаш үрдүк уһулбуппут. Ынырык бил. Уонна тугун ити аатын өрбаатык курдааппыт сэ. Уна таһынан иһаат хайаан иһаат таһа. Тохто тохто кыратык Şu belki ne Оту монна тоҕо көстүбэти бу кэннибитигэр. Бу кимҥиний? Бу кимҥиний? Кыратык күүтүн кыратык күүтүн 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 билин. Эбээ бу Андрей. Эбээ бу Андрей. Сыгыдая. Бу буоллаҕына маны туоххуу гараж игр олбуппут. Таһырдьа Уонна тоҕолоннаах кытта. Уонна хо үөрэх баҕа. Быйыл оҕус сыла кэлээр тымныы баадьы буолар үһү. Йога хайдара дии баадьы оҕус сылаҥ индиэн онтон хайдаҕа Таба индиэн эмиэ баар таба диэн. Ону хайда таба хылаҥ индиэн оҥон баттара бите болла. Это бэдин битен бар оҥоруктара. Бу манан үһэ такка. Маан такка такка такка. Холобура аатын ырбаата Саҥа дьыл тиибит тутуох онтон эмискэ тугааны биэппит ити ирония судьбы или с легким паром диэн баар. Эмиэ уһун баҕа Уһун баҕа кымырын дьон борта билэр уонна бырааһынньык аайы Хас саҥа дьыл Хас саҥа дьыл аайы онто хаалана. Өндүгүнэ ким этэ? Ол эм биһиэм яннык кынам. То ли Зоя Зоя Гавриловна до Надежда. Надежда Ушинская Надя. Улладжа. Хоһоон баар этэ. Хоһоон. Онно ол били туох баар дии. Кыһын тымныы эрэ дьоллоох дьоҥҥо чигэс диэн. Ырыа баар үһү. Бу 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 куобахтар иин Туорак ырыа баар үһү. Кыһын тымныы эрэ дьоллоох дьоҥҥо чигэс диэн. Ол хоһоону көрөммүт уонна ааттаабыт. Олох үчүгэй аатта. Оны да, конечно, кэннигинэн ким даҕаны элбэх киһи толору ааттаабат этэ. А били кыһын тымныы киинэ ханна баар? Кыһын тымныы ханна баар? Кыһын тымныы диэҥҥэ кылгаабыта конечно. Кыһын тымныы буолаабыт. Сөп, сөп. Отон дьэ холобур Иннокентий Луковцев инне хотуттан кэлбит киһи наһаа үчүгэй оонньуур дии. Ону эти киһи дьүкээбил диэн тикин светофор этэр буоллаҕа дии. Уопсайынан эһи киирин эргитэр наһаа элбэх туохтар баар буолаллар дии. Киһи холобур норуокка бу эдэр ыччакка киирэн хаалар тыллара. Дьэ ким инне дьэ хайда толкуй. Итини итини олох токуйдубут. Фишка диэн. Бастаан бастаан токуйдаматахтара эрдэ. Хаами биллэр тылларгытын аатылаан эрэ чаттан. Иккинчи эттэҕэл оруон дьоҥгур. Айабын. Айабын. Кэллибит көрдүбүт, ыллыбыт инде курдук. Индиинда инде курдук. Вообще не страдаю инде курдук. Ходжигинен булланы туга. Эти булланы бейт окуйда фразалар. Яхын чиши, шахын чиши. Эти бейт окуйда фразалар бу эти. Эти олоххо бар. Урут этиллэ хаджан баран умнуллубут фразалар. Оны мен өйдүүбүн аҕа тақпын эти эдьиидээҕи мен холобура итинник итинник тыллары туһанааччылар вообще этте. Инник абиһат инник тылларга биле мода кэлэн кэлэн наһааччыбатта ди. Мода курдук биле. Туох иин, мет мет лебеди. Эти о эти меттен да бу сүрү студенттер жамыта. Эти ишагымшис индинер инди убайдагым тулла тыллара или там деревня ханна туттар. Да, ол эм буллар. Основной ким бар ise. Макар бекке. Одногубсик быт. О кини агата бар да. Ким Тимеппи Макарат диэн. О кини тыллара эми буолнайдар инне тоққа. Атта били а деревня сүттэ халба жонно бала ди. Үшө бадык эти тотилер. Сытыы баатыллаах дьоно баар. Бу дьикти баҕайы били кинилэр олох атыннык юмордыыллар. Хаддары атын атын баатык эппиэттииллэр, атын баатык хаддар луоп бааччы. Он хахалы оҕус. Хахалы баҕайы. Вот инник тыллары истэн били биир губка олохпут барты истэн дьэ бара. Бартын истэн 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 бартын онтон да биирдэ моойун тахха буонка. Оны да токуйдуу дии ханна ханна ким эппитэ буолуо туох диэн. Онтон ону аны тупсарааһыннаах. Ким би кырдык эбээһиннээх. Дарбатааһыннаах. Оннук, оннук. Основном барыта олоххо баар тыллар этэ. Но ити алхас ботах, конечно. Чэ, билигин Бастыга алхас болду. Бастыга алхас болду. бүгүҥҥү холобур күҥҥэ детсад студията хас киинин таһаардай? Балачча. 16 киинэ. 10 Саха фильмын 16 киинэ. 16 киинэ. Уонна үлэлээбит кинилэрбитин аахтахха 18 киинэ. Да, 16 детсадын чисто ступпут. Уонна икки икки киинэни саха фильмҥэ үлэлэжэммит. Өркөн Степан бу үлэлэжэммит киимин булан бу дьикти саас. Онно Бастакы маҥнайгы тапталаахпыт кытта. Өстөпөлү. А, вот это вот дьикти саас сценаристин бытын лээппит, продюсер бытын лээппит, еще Георгий Башарин «Завещание» диэн документальный киин. Тол документальный. Тол документальный. Те опсайнник 18 кинелээхпит. Дото мин Или ханаа көрдөххө элбэх этте. Мин Болата болата хылга балтыралы киненен барабыт. Онно курдук. А, да, да. Дото мин биир бэйэм холор бу телевидение гытаачты буолоромун эһи биир кини атын мен уһулуптааппын диye. Вот. Итак, начнем разговор с нашего уважаемого эксперта. Он же лежит. Как вы думаете? Вот, да. Ол да кэллибит ол колледж буолга да. Харахлар да Улыбнистен кинеға. Отон мин бэйэм бэйэбин аанньатаҕым. Улыбнистен кинеҕа таһаҕалаан уже монтажка уолтарга кыттыһан үлэлээн хаҕалаабытым. Уже хайыы үйэ бу детсад компанияҕа үлэлээбит биэс киинэни уже монтажтатым. А так бу Улыбнис кинеҕа эмиэ үлэлиэх иннинэ уже эмиэ үлэлэрдээхпин бэйэм киинэ эйгэтэ үлэлиибин. Уонна Улыбнис кинеҕэ туга монтаж өттүнэн холобура көрдөххө үс тус туһунан направленияны үс тус туһунан маннык сыаналары олоҕу биир киинэгэ монтажтааһан таҥаһан эмигэр хатардаах этэ. Основной ыарахан үлэтэ бу кинини туох олорор? Кэскил 3. Онтон өссө Кэскил 3 үлэлээбитим. Аны икки образ. Дьэ оннук духовой уолтар буоллаана бу үчүгэй баатык оонньууллар бука бары оонньоон бараммыт бары мустаммыт монтаж биэммитир эмиэ бары көрөбүт хайыбыт ол бириэмэҕэ вынужденно хорох үчүгэй баатык оонньообут тыыналар быһан аһарга тиийэбит тыынан хыынан быһан кэбиһэбит ону төһө кылларынан чэ олох кыайа сатаан улаханнык охсуһабыт кадр аайы ол сыананы быспат ыалтан Аны монтажер вот компьютерный графикалаах. Иди кэскил тириигэ икки икки обраһын үрдүтэ. Ону уобудун хаандыгаттан ыран лабыт. Дана кэсэ. Эти кэскил тириигэ эмиэ элбэх үлэлэрдээх этибит. Улахан дьэ сложные съемкалардаах этэ. Комбинированные Комбинированные съемки диэн. Ону мин ити Санкт-Петербург үөрэнэ сылдьан Розовскайга үөрэммитим. Эдуард Розовскайга онно ол комбинированные съемки диэн уже ону үөрэппитэ, аһара диэн көмөлөспүтэ. Ону билиҥҥи компьютерный графиканы кытары онно сразу миэстэтигэр уже съемка бириэмэтигэр участвуйдаан оҥорон таҥан таһарга үлэлэһэр үчүгэй диэн санаабытым холобура. Ол кэскил тириигэ уллаана кэскил икки биир оруолу икки хоҕотоон оонньоотоҕо дии. Икки оруолу. Икки оруолу хоҕотоон оонньообут. Онно буллаана местами хорох идэргэ бэйэбилэрин кытары маннык сыанаҕа биир кадрга иккиэн көсүһэллэр. Ол сыаналарга үлэлээбитим улаханнык дьэ. Элбэх үлэлэрдээх, элбэх ыарахан үлэлээх этэ онно. Онно дьэ хромакей туһуммуппут, дублер, дублер эмиэ баар, онну курдук. Хорох Биир дублер эмиэ көхсүтүнэн иин буолла. Карты карты хынатын 11 час уступпут. Ати наһанар ити. Ити Сүрбэһэтте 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 кадр. Сүрбэ алта кадр. Ити ханнык тии? Ити кэскил тириигэ хаарты хынатын. Оны бартын быһылла быраллаабыт. Онно бартын быһылла быраллаабыт. Өссө биһиги 2006 сыллаахха этэ. Поиск радости улахан Хэтте сыллаахха поиск радости улахан хүббе 5 чаа быһа уһулбуппут. А, бидда. Биир биир күнү быһа уһулбуппут. Ол баа страшный деме. Монтажка уопсайынан бу десант компания уолтарын кытары үлэлиир үчүгэй баҕайы эбит. Олох тугунан маннык артыыс буллаана бэйэтин движениеты маннык запоминайдыыр булаады хас дубль аайы. Онно буоллаана холобура артыыстар олох профессионал курдук буолаабыттар диэххэ уже хас киинэ уһуллан уһуллан тахханнар. Ону монтажтарга олох киһи үөрэ-көтө монтажтар диэххэ. Онто бар холобура. Биир движениены хаста толорор буоллахпыт. И у нас крупный план, средний план, общий план. Ону уолтарбыт бары буоллаан уже идеально толороллор. Онтунан монтажка онтунан үчүгэй. Биллэн турар туох сыаны ыһынаны уһула быраҕабыт хороҕор. Олох онно харыһыйымыаххын эрэ наада. Харыһыйдыҥ даҕаны бүттэ онно хааллара. Күнү бос тууккунланган эчи бу киирбэт эбит просто. Ким бүгүн харыһыйалар ди биир сыаны. Эти кэскил тиригэ дьигинер бир ынныры үшөһүнэ кииртаады. Оно мен оно лох турар сата ашпын лох болох табыллыбата. Конечно, хронометраж Икки час буолабыт ди. Киинэ. Икки час буолаҕа. Кэскил буоллаҕына хайыр этэ. Клубка киирэ хатыр Кэнчээри. Кэнчээри. Кэнчээри клубка киирэ хатыр сыаната, ону охранникта тототоллор аны. Эти билэн көрөшөннөр. Энер күлүлээх. А то ол кадры Дигине режиссер Э, ону отол кадр бу бар. Бар бутта. Ол кадр бар. Ол кадр Полный бар. версия таһара касса. Кэскил үһүс барыта бар. Режиссерская версия диэн. Да, билин бары билэбит буллар. Би товарищпын барахсан Мишкабыт холобура биһи кэккэбитигэр аттыбытыр суох эрээри эм бир хаддар аттыбытыр бар курдук биһи кинини кытта хаддар хуох киһи курдук Киинеден холобура Ол иһин буоллаана Халгы бардыбыт. Аа, итини халгы барабыт, ити ити маны көтүтөбүт. Август август сен кинини соңо бу. Коля. Холобура, о мен тоқтен этекпин барабына. Биһин бир доҕорбутугар анааммыт кэлин туох эрэ улахан передача дуу, эбэтэр туох киирэн дуу, би бэлэмниибит. Онно ол онно араһат ити кэскилгэ киирбэт, э кэскилгэ киирбэт, үһүс чааһы киирбэтэх. Документальный киинэ диэн. Аа, документальный киин онно киирбэтэх чаастарын араһат инне барытын дьоҥҥо харга көстөрүн курдук. Отон холобур билигин кэскили санаабыччаттан биир өйтүү хаамайыттан качествотын туга этиэтигит кинини киһи быһыытынан. Чэһинэй. Чиэһинэй. Уонна кинини үлэлиир олох чэпчэки. Чэһинэй, үлэһит, уонна буолла профессионал. Талант. Бары Он олох импровизатор олох. Эти холобур Түмээччи диэхэ сөп холобур кини тула бары Түмээччи буотах, кини түмээччи буотах эрээри кини душа компания. Краска. Краска. Таҕыста, да кини таҕыстаҕына, гынаҕа. Дьон бас тумуллаҕын. Бу кини таххан надо, кини оҥорон Таҕыста оҥордо, уна барда бит. Просто де туох диэн этэллэр ди незаменимых людей нет куруук куруук эттэт буолаллар ди артыыстарга инник дьоннор бааллар. Холобура ким даҕаны билигин Мишка курдук холобура, ну это феномен. Биир кадрга икки куолаһаҥан турда. Ити кэнчээри кэлэн сиһин өлөрөн баран палатка иһигэр Охсуһаллара. Уох, таҥас таҥас Палаакка иһигэр. Онно ол палаакка иһигэр биир кадрга ону кэскилин хаҥарар уонна кэнчээритин саҥарар. Ону биир дублинэн хайбыт. Бэйэтэ бэйэтин кытта Бэйэтэ оонньуур бэйэтин оҕо. кытта көстөр. Холобура. Палаакка иһигэр Ону кини биир дублинэн оҕо запись. На на хаямар да. Бу на на хаямар да. Кэнчээритин саҥарар, охсон кэскилин хаҥарар. Калла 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 Кстати, обраһын ойбутуттан Аскалон Павловтан кыратык үтүгүннэрбитэ. Ол кэнчээритин били хаҥарар манера тахатыр каллыбат каллыбат Ол кэскилбитигэр съемка хаһыппытыгар тухта гример эгин диэн хуох барыта бэйэбит Бары эрэ эмиэ. Ону киһи буоллаана бу биир кадрга устарбытыгар биир өттүттэн кэскил уһуллар, биир өттүттэн кэнчээри уһуллар. Онно киһибит күммүт уларыйан иннинэ түргэн маатык биир оруолун дьохтааҕын иһүүрэн кэлэн иккис оруолугар көһөрүгэр моментально көһөр сразу олох. Паригин Сразу кэттэ уларыйар. Өркөн турар париктаах. Хапкан будун гирин нох, өркөн гиримери өркөн. Уонна саамай сөхпүтүм диэн бу кинотеатрга премьера буолбутун кэннэ ынырык элбэх киһи билбэтэх этэ. Икки атын атын киһи. Сойбутум да хатты билбэт киһи. Аҕабыт Анатолий Павлович билбэтэх этэ дии. Анатолий Павлович. Сахабыт Артыыстартан хаамай аҕыйах дублы оҥорор Миша этэ дьэ. Кэнчээрини олохтон Холобура Мишка не орой патта диэбитэ. Да, көрүҥ бу Холобура бу Дима дубле, хөдбө есигин дубле оҥорор. Күлэн кэбиэр. Жестко күлэн кэбиэр. Оттон Мишка буоллаҕына биирдэ киирэр, онно биирдэ оҥорор. Сөп, доҕоттор, бу 2009 сыллаах Сулустар диэн сурунаал бар эбит. Манна была же бу Өркөн уонна Шандор диэбиттэр, хэптэ, оччолорго. Дьэ, эһигиттэ манна чөмөтө Өркөн оброн versus ыйыппыттар, versus Шандор диэбит. Иккиэн бэйэ-бэйэтин кытта манна дьэ эппиэттээбиккит. Онуоха дьэ бу сөбүлүүр этиигит диэҥҥэ Өркөн эппит салыннараргынан сөхтөрөҕүн дии. Оттон Дима буоллаана сөхтөрөргүнэн сылын. Билигин ол сен Уопсайынан хайдаҕай да, эһи билин дьоттон улахан тэрилтэлэр халайааччылары буоллугут, билигин эһиги уопсайынан хайдах ол дуоһунас киһиэхэ бу билигин көрдөөх бу урукку компанияҕа хайдар бу көрдөөх киинэлэри устаргыт эргин Аридан туран эһи үөскэтте дуһуохту. Арида серьезно хос була ханаада курдук болор дебетер хайда. Ары мианах була не ары чатындык сыһынна якынада. Тост үлэ үлэ үлэлэннен. Үлэлэннен. Онно буллаҕына ити холобура бу театр халайааччыта буолдум даҕаны холобура мен хана татыһырга хуохпун бүттэ мин куруук баран дьарыктанабын мин деловой буолуохтаахпын иҥин диэн холобура миэхэ ол испэр хуох буоллаҕына мен хайдах даҕаны иһин биир улаатымсык деловой буолар кыаҕым хуох буоллаҕына киһи хайдах да буолбат буолла диэбит Самое главное бэйэм бэҕэлээн дьиэ хаҥада диэн уонна үлэни оттон иһин биир чиэһэни толоробут Чиэбинэ холобура театрбытыгар даҕаны бу саха фильм даҕаны туһугар холобура үлэ күүстээхтик барар. Ону таһынан буоллаҕына ол үлэҕэ киирдин да бу чугас кэккэҕэ сылдьар, кэккэлэһэ сылдьар табаарыстаргын, доҕотторгун умнар диэн миһанахпар эмиэ хатаммат. Олох уларыйбат буолла, эн эмиэ уларыйбаккын. Обстоятельства уларыйар. Уонна ирдэбил уларыйар. Онно ол курдук сыһыаннаах Дьэрэ, ола истэн бар соһуйа алды. Уонна туох сиэбитэ буолуй? Сөхтөрө салыннаран диэн. Сөхтөрө салыннаран. Салыннаргына хохтар. Салчы. Эһиги бу киинэлэри устаргытыгар ото бу аччы билигин өттө биллэн турар. Бу бүгүҥҥү күннэн буолбатах. Бу 10 сыл анараа өттүгэр холобур. Дьэ хайдах гынаңгытча бардын киинэргитин устаҥҥыт дьэ көрөөччү дьүүлүгэр таһаардыгытый? Хайдах атаҕар туруордугутуй диye. Манна тым биир үп-харчы эмиэ наада буоллаҕа. Ким эмит өйөөбүтэ дуу, ким эмит көмөлөспүтэ дуу диye. О, өйөөбүт киһи элбэх. Эбэтэр барыта спонсордартан бэйэҕит көрдүүгүт спонсордары. Билэн турар, хим бир спонсордарынан, хим бир өйүк дьоннор баар буолалларынан холура. Биһиэхэ ким да көмөлөспөтөҕө, биһи бартын бэйэбит гыммыппыт диир кыахпыт суох, биһиэхэ көмөлөспүт дьоннор элбэхтэр. Тоҕо эттэххэ буоллаҕына, саха сиригэр саха киинэтин хайдарын да туһугар, эбэтэр буоллаҕына саха сиригэр туох эрэ саҥа кэлэрин да туһугар, холобура, хаччыларын да харыһыйбат уонна ол туһугар ыалдьар предпринимателлэр даҕаны улахан дуоһунастарга додоло дьоннор бааллар. Өйдүүр дьон баар. Өйдүүр дьоннор бааллар. Онно ол ол бааллара холобура наһаа үчүгэй. Өйүүр өйдүүр. Өйүүр өйдүүр. Ол иһин холобура биһи киинэлэрбит иһин оттон оттон мастан тардыһан хаддары хин уһуллан хин таххан истэхтэрэ. Барыта бэйэбит хин бир кыыныахпыт суоҕа. Онно элбэх үп көрүллэр, үп туохтанар. Биһиги барыта холобура основной деятельностьпыт биһини ол идейнай уонна биле туга буллабат, общий смысла булла киинэбитин оҥороһун. Онто хаччыга буллаҕына биһиги бэйэбит тугар хаччыбыт суох этэ буллаҕына. Дьондо буоллаҕына биһиги холобура спонсордары көрдүүргэ ол дьоннорго итэҕэтэр курдук гына бу киинэ кырдьык табыллыаҕа, бу маннык эһиэхэ туһаны аҕалыаҕа, онтон эһи биһиэхэ ол туһаны аҕалбытын иһин маны гыныаххытын биэрэ взаимовыгодный курдук куруук буолар этэ сыһыаммыт. Кэнники башы табаарыстаһан бисиппит. Кэнники буоллаҕына элбэх баайтынник партнердарбытын кытары олох даҕаны доҕордоһон кээспиппит. Инньэ гынан холобура Саха сиригэр Саха Республикабыт бу хайдарын туһугар, киинэтин туһугар, ону уопсай культурата хайдыытын туһугар холобура равнодушный охтун училай тахабыт дьоннор бааллар. Ол наһаа үөрдэр бу ытыстыһын усана кинилэргэ бэлэхтиэхэ наада диэн. Оны да, оны тоқ қалды. Аны тэҥэ ол финансовый деген буолбакка энтузиаст команда диэн бар бу. Би уопсайынан үлэлиир үлэбит диэн команда туһугар диэн. Та команда туһук плана ки онно проекти кибеппит таана команда туһу. Хол бу булорубут була команда. Бара би маны биһүлү муһуннубуттаана билин чиккада киһигэ даххана билин тахсан бараммыт тугар олороммут күлэ-күлэ бит биир эмэ киинэ балларын оҥорон биһэппит холга примерно маннык буолуон сөп диэн хотя бы маннык хайысхатын уонна дьэ ону конечно это самый ыарахана диэн туохха булла били таһаарааһыҥҥа дьэ бу идея буолунай булла оны таһаарааһыҥҥа ну конечно билигин бу кэнники кэмҥэ үрдээх ыараата туох диэн эти үп өттүнэн билигин хайдах эрэ вроде бы аппарааппыт барыта баар уоппут күөспүт барыта баар еще камералар бааллар уонна туга хадда да хардыыбыт ыараан буду хайдах ту те урут ыллыбыт та дебин би камераны би уотлан барамы сүөт емит күлэ күлэ устаа деп Ирдэби ирдэбил улааттаҕа билигин көрөөччү гынырык өйдөөх хап холобура кини билигин ол юморын эбэтэр булааны вообще киинэ тутулугун эрэ буолбатах була кини качествотын көрөр артист онньуутун уже бэккэ диэн үчүгдүк быһаарсар кадр хайдах буолуохтааҕын бары ынырыктаахай кинематографта биһи зрителлэрбитинэ критик бары критиктэр Өйдөөн көрдүк мааҕын телефону хаҥас илии тутар билигин уҥа илиитигэр Во, чисто бары лябы барытын көрөллөр. Бу кадрга ханнык эрэ бу сыыһа монтажтаабыттар туу барытын билэллэр. Бу ирдэбил үрдээбитин иһин холобура билигин киинэ уһулааччыларга ыарахан оҕо задача бар. Уһулар буоллаха хаддар олох кырдьык даҕаны качественный киинэ устуохтаах. Уонна саха киһитэ барыта үксэ киинэнэн ырытык билэр. Ханнык баар киинэни көрөр. Бу любой куоракка тиийдэххинэ маннык кинотеатрга толору заллаах куорат почти суох. Биһиэхэ аха эригэр бар. Холобура Звездные войны буотур буллаана ыйы иннинэ атылаһаллар дьоннор. Уонна киһи кыайан билет атласпат. Бу киинэ киинэ бу дуосан тоҕо киинэ устаҕаты дальше диир түгэҥҥитигэр көрөөччү пабонса. Көрөөччү кэллэҕинэ көрөөччү бии кими устуохпутуй? Ол иһин бу ол иһин бии көрөөччүлэр бии бу Детсад биир эми киинэтэ холобур бу үгэс кудук на хаҥа дьылга куруук көстөр булун баҕара да. Тымныы да көстөр Мин балачча көстөр быһыылаах. Биирдэ мэтэ миэхэ дьоммор дьонум этээччилэр. Бу киинэҕэ көһүннэ игин диэн. Ону та быйыл хайыллары бит уол. Ити кинилэр барыта фон кино бер бере подахта. Бу сахалыы итинэ компания битер бар бата кинилэр барыта. Оччоҕуна эһи он сыл пулланы биир эми күн арай чэ давай дии таппытын олох уон аҕыс киинэ көстөтааты. Марафон. Нон-стоп. Нон-стоп. Он ас күҥҥэ биирдии киинэ. Ата кыһын тымныр әрі көстүрү болар хайыбы. Бу хаҥа дьылга Той таки мин дьоннорум наһаа кэтэһэллэр ол киинэ хаҥа дьылга көстөр. Көндөрөлөрү болар наачы болар. Кыһын тымныр әріне. Дьоннорум кэтэһэллэрэ бэһэн буотах. Дьонум көрдөспүттэрэ. Сен бәбі кинем диэбитэ. Кимиэхэ бар киинэ полностью? Миэхэ икки бар. Миэхэ Эмиэ икки бар. Миэхэ биир да суох. Миэхэ ме биир да суох. Миэхэ миэхэ сиссибэкки уонна 15 күн бар. Мен башша бидден. Миэхэ ду. Хама бэйэ бар. Аны дьоннор булар хатак тоқ байты токутулар бутта. Оло бээн киинэ оло жиар лохтаах оло жааһыгынан иттэ. Калергер жагалар. Хаттылымы диим. Өссө маннык дииллэр. Ачу ханна туранары битта питиим ханна туранары. Кинотеатрга таққа турдаҕына флешкандан биэрэр кэлэҥҥин. Фуха, э бар бар болохтаах. Ото кинотеатрга көстө турар. Компьютерга бар буолар. О, съемка хабы хабы саңа бүппүтүгэр этэллэр. Кинотеатрга таққа далик. Кай съем кинотостан бүтүт, бүттүбүт аат. Ото ото уже это келе дьон сэргэ хеңээриги ылан оннук кой була. Материалы батын бире. Бастыгынан көрөтүм. 15 минут отдор булла бихим муннахтаа хетибит. Саҥа муһуннур. Манна оло Мустафа пырабы. Бүгүн манна ис ратын бириге муһуннур. Үс болду көрсүбөтөкпүт. Бары биге көрсүбөтөкпүт. Он алты алды. Хаҥа жыл диэн то биллэн тура хас биирдии киһини кытта оҕо сааһы кытта ситимнээх буолар. Онон була дьэрэ. Оҕо сылдьаҥҥыт саамай дьэ өйдүнэ албыт хаҥа дьылгыт уонна уонна дьэ масхараккыт. Эн ниндзя ти. Ниндзя косто коско хүдэ алар. Дьоҥҥо туох аттан нормально хара хара ниндзя буолар дии. Миэнэ булан булан ием хоох манна кити халлаан көрөтө маны хырдыга баабыт ити. Атлас таҥаста. Олох. Голубой де Короче бу иге кырбаҕын курдук. Маны көрдүктэ. Аштар ирдик. Лох а, маны кынан бараммын. Ситала. Маны ямалах. Хосто хоско именно. Дьонум кухня аһыыллар. Онно аһыы доктан билбим. Ахыр тузор халлан көх сурааһын маннык. Онно биле саҥа бахтарына сүйдөрө. Элбас, онно бил оҥо бэддер хук када бу кимин асты була. Алла. Мас махалан баран Манны гана атаҕар артыгар учин буду. Атаҕар. Ол сирен. Оны хаңара Мен хаҥа дьылга тугу өйдүүбүн били оскуола хаҥа дьылыннаар кэтэһэр этим. Били алтаттан буоларга дьэ уже уже түөттэ хомунан буолар он уже. Били чаханы кэтээн бараҥҥын туох баар таҥаскын танна маскаракын хаста эмэ кэтэ уонна уже биэһи уонна аһатайын уже оскуола бааргы. Ол ону өйдүүбүн. Мин буланы Мен була дигинен оругун да келиэххэ. Туохха оһох иннигэр олоробун. Хэр. Шөй байтык оонньуу олордохпуна. Аа, ото лоҥхолугум бу. Анньа. Оонньуу олоробун. Ара үшөөдүк дьиэбэр ойон киирбэтэ да. Карлсон ойон киирдэ, ха. Та олох баттаҕа ырык ыһыллаабыт. Хана көрүддеримнэ Карлсон. Туох им буота, грим им буота. Кирэн баран дара болорун оҕолор диэннэ киирдэ. Мин көрдө көрө олох ытаан ыһаастым. Кэннититтэн була Дед Морозум киирэн кэллэ. Дед Мороз эрэ туор олох барыҥ да барыҥ ытаан ол ону өйдүүбүн олох. Эн ону хастаахыный? Мин 12-лээхпин. бүтүн. Оччолорго ити Хиппичелээ Үстээхпин бүтүттэ. 12-лээх. Хэтте хал буха бухатыр булдum. Бир класс, хеттис класс. Сеттелі бол аппат. О, туолаға набырастык питтере. Костюмер олар ерба, батията бир ба, хуяга батията. Хылай осколок представление бар, ха? Ол фантазия тамага бит. Бир класстыр тоғыз ол бұсы. Антон бұғатыр. Хо, 90 бұғатыр. Эти спящая крас, ким Мертвая царевна диэн онно хэтте бухаты. Анна хэтте бухаты. Аны буллааны Черномор оҕонньор онно ми бухатыттар да. Ты онно темидический лорьение. Учуталга маны кидде. Э, давай быйыл. Батыр болар. Онно. Знаешь, я молодец. Дөрөпүттэ күшө була. Маска тикпеттер хаябатта. Постоянно билим бар. Көрдүк ханнын эбен берели. Куяга бийб. Манан, манан таңас эбен берели. Ким тоғыз Мен мен булана ити Рома курдук мен егер эме хеп. Ары киһә киһә иебин кытта телевизор көрөлөрдөх буна биле аан тыгыр хеп. Аны биле ого эбэһэт көрөр батты ким кэлбитин көрөр. Да хүрен ай тиидем. Тиибитим жыга баба турар эбит. Онырык страшный хеп олох мен вообще туох барын бартын ыытан абиштим. Паркыдан ба олох ытааһын бөҕөтө мин. Онтукун буллаан убайым миэхэ маскарад оҥорон киллэрбит эбит. Дьигинэ. Ол жиги баба ене бит. Жига баба. Ене бит, оказывается. Мене бит. Ону буллааны маскарады ол ынырык жиннәхте оҥорбут. Художник. Пемашиннан. Аны буллаан кәрәмәштен кыджаң бут ыттаа дибит. Ол кыджан тииһэ түһэн албыта. О, ону кетеп. Ол тииһинигинин кетеп дибит. Тоҕо тоҕо да детальлер Ол багай. биир ыга ыйа сылдьар маннык. Ада. Та жиннээх курдук. Ол хаамай үчүгэй маскарад этэ. Оҕо сылдьар аҥа дьылтан туга ханаан кэллим. Мэһээччүк. Подарок бэйэҥ аатын хуруллуу толох маннык байтык дьэрэкээн. Шүй болар этэ ди. Ол мэһээччүккүн олох эрдэттэн бэлэмнии аһыдьаан хаҥа дьылы кэтэһэн хас күн хаалбытын аахтаах буолаан. Дьонун же тигеллер он. Дьонуҥ тигеллер. Онно буолар күнүгэр Топус толор. Николай. Хана урут яблоко Nasıl tak bulur dedi? Böyle венгерский яблоко dedi. Жее баты яблоко булар. Или хоға отчу да Хоға отчу булар. Оралар онню жаңын бән подарок кым булан ылаан игин игин онда ок. Ва! Тугара вак клады бу бу кир. Онда пеша бола ма не биле биле. Кетехаган хаңа жолы. Михаил бидде убайбынан үнү хүртахпытына. Эбэм кирен келле. Хаңа жылга. Хаңа жыл. Хаңа жыл инниде да. Саға жыл туына кәсті олар. Сүрбет сүрбет оскоду туккаду. Оны жебдер оню хажыбытны. Тажа таң көрүннө туох маны мастар баалар эте. Карыга майгындырын ту бес тутукту тиит ду. Ол анныгар онда хаяр оҕонньор дерете он тугар хааларда дииб. Тахан көрдүбүт. Маны икки мөһәччү кытар. Атты бухурлубуттар. Ой, дола хай маны бә болан кидип диет мөрөс хаядун эбәбе пол хотоңго баран иһен маны урбут. Оны хотоңго бараман балайды болай. Келерди үннө апельсинмы яблоком барды латтат. Да, а так оригинальный вата куда там. А жина бір када куда? Оны нас бе. Тоғаты на час келем дигән Интерес был бу. Эбэм кулунан шо тик бит. Иккемите брапына. Онрык пачингачку. Очолога чингачку. Чингачку. О, ну улан эһәбет була шо бакап йогон бу дохун бар. Вот, зря бар дагы. Биле тиен харияларын. Онры улага маны маны потолокка тиер хария бар иде. Онны. Оны тиен каттак бит бу брапына. Брани трон токтоп бу деди. Кирже да, ну. Кирже да, харияны биле маны саяга так бит. Он харияны тиен бара на держал. Ондуга харият төбөтө. Да, да, калемсиз. О, вообще барда полностью, друг лон хария. Айда куйдан бада. Доктор, кстати. Тоҕо нохтой Егоров тур олдор деген нохтой доктор. Олох вок карака дип. Мен хонна бу боло паха, аскоты юрле. Тоҕо эһэм оны начальник бар. Торгала торгала оны. Оғылар ақас мәнектен, итак уллары. Итак уллары турба карьетеге. Доктор, шона 2016 жылга детсад терилибите ону сыла кетиби. Я доктор, я туй күйдө агаты туох багахналаакыты, туох булан бары. Былаан көстөппүт Просто Ариен кебиэх. Былаан Уопсай настройу хөтөтөк. Той такабыллар. 2016 хылга этаңҥа ырыттахпытына, бары бииргэ маннык эмэ түмсүүлээх ырыттахпытына, хайаан даҕаны оттон туох эрэ проект ким таккы, биллэн турар биһиэннэ бу Дималын уже наһаа да иһдьэ киирбэтэрбит биһиэхэ билин Степа бар, Степа полностью дьарыктанар холобура Биһи буоллар хим бир туораттан хардары төһө кыалларынан барытыгар туох бар туох кыттыһан көмөлөһүөхпүт диэн. Хим бир өссө 2016 сылга киинэ таһаарыахпыт тока быһырыга арычча подхоппут уларыйара буолуо. Туох эрэ интириэһинэй бэлэмниэхпиттэн көрөөччүлэрбитин эрэннэриэхпитин баҕарабыт. Алых олох саҥалыы көрүүннэн. Оһоруйан инне диэххэ бэйэбитэ задача туруору холлан итен этэ. Ото бу ылан көрдөхө дьигинэн Ну, бу детсад бөлөҕүгүтта бес киинен устубутум дигинен хэп. Бары кинилер буолбатах. Ол курдук атын кинилер холбура Кардашевский Миша Одногурсим, Лифу Витя, Семен Натов, да? Таһам элбэх эйне бар. Ваня Тищенко. Ата ол уотар эме отмечайды канан тайдыргын. Билин элбэх па уже оператор это өттүнэн продакшн даҕаны өттүнэн хайдан арабыт. Бу холобура мин детсадтара кытта үлэлээбэтэҕим билигин билиҥҥи курдук үлэлии сылдьыам суоҕа. Үлэһин уолаттарга махтал тиэрдиэхпин баҕарабын. Кинигэ да бииргэ үлэлээбиттэн, опыт ылбыппыттан хаһан даҕаны махтамматаҕым буолуо. Бүгүн республика истэн ордоона махтанар. Грамотно оҥордо. Эрэ Коля мен мактаныам баҕара быһыла. Ата бу көрбүккү курдук уолаттар бэйэлэрэ кэпсээбиттэринэн бу киинэбитигэр хайдах курдук сыһыаннарбытын иһиттигит. Бу бэйэбит иитэн таһаарбыт оҕобут курдук олох киинэбитигэр кыһалларбытын иһиттигит. Маннык курдук уонна сахабыт дьонугар этэбин саха киинэтин таптааҥ, көрүҥ уонна сылдьыҥ. Көрөөччүлэртэн манна эдэр оҕолор студенты кэлэн олороллор илиитин уунан ким киинэ эйгэтигэр үлэлиэн баҕардай кэпсэтии кэннэ дьэрэ ким эми бар дуота киинэ уһуллуон баҕарар эбит киинэ уһуллуон баҕарар Тоҕо гене. Дьэрэ о көрөр элбэхтэр дьэ Чэ доҕоттор бүгүн сүрдээх истиҥ көрсүһүү буолла бүгүн этэргэ дылы бэйэҕит эттигит доҕоттор оннооҕор маннык элбэх буолан көрсүбэтэхпит араатта диэн хата бүгүн эһиэхэ оннук күн тосхойдо биһиэнтэн эмиэ үөрэбит Ол иһин постоянно ыҥырыаххын наада ыйга биирдии. Ону буолла биһи көрөөччүлэрбит биллэн турар эһиги көрөөччүлэргит бу сөбүлүүр артыыстарын, сөбүлүүр бу режиссердарын, автордарын көрөннөр сүрдээн үөрбүт буолуохтаахтар. Онон кинилэргэ үчүгэй бырааһынньыктан настроениены биэрбиктиэ барҕа махтал буолуохтун доҕоттор. Чэ, бүгүн биһиэхэ детсад студия уолаттара кэлэн ыдьытаатылар. Эһиги биир дьиэ кэргэн кэлиитэ булахаччы. Бары убайдар, бырааттар сүрдээн оттон түмсэн дьиэҕитигэр эмиэ көрсөр булуохтааххыт. Ону була биһиги бу биэриибит чугас доҕоро Чороон сүбэ биири сүүйэ компанияттан эһиэхэ наһаа үчүгэй дьэ бу сахалыы бун иһит нобуорун бэлэх уйабыт доҕоттор. Ханна туруораҕыт ким дьиэтигэр турара чону Оны эһиэхэ бэлэх уунабыт ытыс дохсун тыаһынан. Дьэрэ. Биир неделя менин дьаһайдым баста. Ытыс дохсун тыаһынан доҕоттор. Эһиэхэ Инникитин даҕаны айар үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна кэлэн иһэр уон сыллаах үбүлүөйгүтүнэн итиисниҥ эҕэрдэ буолуохтун өссө элбэх көрөөччүнү, өссө элбэх киинэлэри таһаара тураргытыгар баҕарабыт доҕоттор. Оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн сүрдээх истиҥ көрсүһүү буолла. Эһиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт уонна кэлэр маннык үтүөкэн киэһэҕэ барыгытын ис сүрэхтэн күүтэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.